Debil na dole. Skąd pieniądze na realizację obietnic? Debil na górze. Cześć, witam Was. Moi drodzy, dzisiejszym filmikiem z pewnością narażę się, jak nie wszystkim wyborcom, to z pewnością tej większej części wyborców Mentzena, bo dzisiaj będzie o Mentzenie, a mówię o tej większej części wyborców Mentzena, czyli obywateli naszego kraju. Nie wiem, dobra, przesadziłem z tymi wyborcami, sympatykami Mentzena w przedziale wiekowym 9-14 lat. No bo jak wiecie, Mentzen jest bożyszczem naszego młodego pokolenia. Co prawda w większości z tych chłopców, którzy przychodzą na wiece Mentzena, jeszcze jajka do worków nie zeszły. Nie wiem, czy w ogóle wiedzą cokolwiek o polityce, chociaż szczerze wątpię po wypowiedziach, jakie słyszałem, gdy się pytali, dlaczego są za Mentzenem. Zresztą, czego się spodziewać od dzieci? Mentzen się chełpi, czy jego sztab, że na jego wiece przychodzą tłumy. Tak, przychodzą też osoby dorosłe, jak najbardziej starsze, ale z tego, co zauważyłem, lwia część to właśnie nawet nie nastolatkowie, a bardziej dzieci. No ale nie czepiajmy się, każdy ma prawo przychodzić na wiec danego kandydata, czy to osoba młoda, czy starsza. No niestety być może Mentzen nie dopuszcza do swojej myśli to, że większość z tych, którzy przychodzą na jego wiece, no niestety mimo, że go popierają, nie wiedzą czemu go popierają, ale go popierają, ale niestety jeszcze przez wiele lat głosu na niego oddać nie będą mogli. Ale na wiecach są tłumy i to jest ważne. Dzisiaj chcę się skupić, można powiedzieć, na samym Mentzenie, bo powiem Wam, tak się wsłuchuję, oglądam jego występy, obserwuję go na TikToku, bo jak wiecie, jest królem TikToka. Dzieci są nim zachwycone. Z jego programów, o jego programie też powiem, ale to za chwilkę. A skoro my robimy te badania, skoro robimy te grupy fokusowe, skoro my śledzimy, jaki przekaz trafia do wyborców, to my wiemy, co mówić, żeby wyborcy tego słuchali. Korzystamy z danych. To jest podejście naukowe. I z tego powodu, w sposób taki naukowy, wyszło nam 5 naszych postulatów. Nazwałem je piątką Konfederacji. Właśnie je ogłaszam światu po raz pierwszy. Piątka Konfederacji. Nie chcemy Żydów, homoseksualistów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej. To najlepiej trafia do naszych wyborców, o tym nasi wyborcy chcą nas słuchać i z tego powodu wyborcy w sondażach mówią, że będą na nas głosować. Trzeba mówić ludziom, że Żydzi dostaną naszą polską ziemię. To bardziej chwyci. I co więcej, myślą Państwo, że jak oni już dostaną tą naszą polską ziemię, to będą sami ją uprawiać? Oni zatrudnią Polaków, założą Polakom komonto i będą uprawiać nimi pole. Nie będę też ukrywał, że obserwuję ten póki co sondażowy wyścig między Nawrockim a Mentzenem. I tutaj nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale wydaje mi się, że ma taki jeden intrygujący aspekt. A mianowicie intelektualnie ci dwaj goście są mniej więcej na tym samym dramatycznie niskim poziomie. To takie
jak dla mnie osobiście, intelektualne wydmuszki. Jeden nie uważa nic, a drugi myśli niewiele. Zresztą dzisiaj dosyć sporo króciutkich wrzutek wam będę dawał, żebyście nie tylko zdawali się na moje słowa, ale i na słowa samego tiktokowego kandydata na prezydenta. I powiem wam, że tak zastanawiałem się już nad wyborcami Mentzena. Jak można być tak ślepym, tak dać się uwodzić przez takiego drobnego cwaniaczka o bardzo małym muszczku i wielkich ambicjach. Nic nie wie, niewiele rozumie z życia społecznego, ekonomii czy życia dnia codziennego, o czym w dalszej części materiału się przekonacie. Jest ksenofobem, szowinistą, seksistą, obiecuje przy tym nawet gruszki, nawet nie gruszki na wierzbie, ale no cokolwiek, co akurat mu przyjdzie do głowy. Nie wiem, naprawdę są ludzie, którzy chcieliby go widzieć jako prezydenta. Powiem wam szczerze, zastanawiam się, czy Polska jest aż tak marnym krajem, że na nic lepszego sobie nie zasłużyła niż Mentzen czy Nawrocki. I nie chcę, naprawdę nie chcę tu nikogo obrażać, bo tak jak mówię, no każdy niech głosuje na kogo sobie tylko chce. Ale jaki jest stan umysłowy Polaków w przedziale, już nie mówię o tych dzieciach, które tam przychodzą do Mentzena, ale w tym wieku wyborczym, czyli nie wiem, młodych Polaków, 18-27 lat. Tutaj może świadczyć uwielbienie dla tego pyzatego misia sprintera. Tak w Polsce się, nie wiem, układa, że wygrywa ten, co najgłupiej gada? Skąd wybraliście takich ludzi? Takich naprawdę realnych płaskoziemców. Ludzi, którzy autentycznie wierzą, że Ziemia jest płaska, udowodniali to na swoich stronach internetowych i tak dalej. Na to pytanie odpowiedział Steve Jobs, który powiedział, że Zajmował się Konfederacją? prawie że. Steve Jobs powiedział, że ludzie wystarczająco szaleni, żeby myśleć, że można zmienić świat, są tymi, którzy ten świat zmieniają. W związku z czym my naprawdę chcemy zmienić świat. My mamy zupełnie inne podejście. Dlatego trzeba sięgać trzeba sięgać po pomoc wariatów? Ludzi szalonych. A jaki tak w skrócie jest ten program Mentzena, który tak się zachwycają jego wyborcy? Ano, kara więzienia dla zgwałconej kobiety za aborcję, zakaz rozwodów, dominująca rola Kościoła katolickiego, ateiści, innowiercy, obywatelami trzeciej kategorii, wyjście Polski z Unii Europejskiej, oczywiście sojusz z faszystowską AfD. Mało? Później wam przytoczę więcej. To są tylko wyjątki z jego poglądów. No, te najnowsze jego programy to żadnych programów socjalnych typu 800+, to wszystko do likwidacji. Brak zasiłków dla bezrobotnych, stracisz pracę, radź sobie sam. Brak gwarantowanych emerytur, kto nie odłoży sam, nie dostanie nic z ZUS-u. Do likwidacji 13, 14 emerytura. Koniec publicznej służby zdrowia, tylko prywatne ubezpieczenia. Kogo nie stać, niech leczy się sam. Ograniczenie państwowej edukacji. Szkoły mają działać jak biznesy. Kto chce dobrej edukacji dla dziecka, niech płaci. Też to jest jeszcze wielki skrót. Czyli tak, z grubsza bardzo. Według Mentzena leczenie tylko dla bogatych, lasy do prywatyzacji, wojska amerykańskie won. Proponują Polakom bon zdrowotny w wysokości 4340 zł, jeśli koszt leczenia w ciągu roku okaże się wyższy, mamy dopłacić z własnej kieszeni, czyli seniorzy, dzieci, osoby przewlekłe, chore, można powiedzieć, z wami koniec. Czyli krótko mówiąc, świat Mentzena jest bardzo, bardzo taki, no można powiedzieć, uroczy.
bez podatków, czyli bez szpitali, dróg, wojska, policji, szkół, oczyszczalni ścieków, pomocy niepełnosprawnym, to świat do złudzenia przypominający życie ludzi pierwotnych, choć tam było więcej empatii od tego, co proponuje nam Mencen. Trzeba podgrzewać emocje, trzeba tworzyć podziały. Nie da się robić bez populizmu. Szliśmy na emocjonalny przekaz, ponieważ zrozumieliśmy, że ważna jest merytoryka, nieważny jest program, nieważne są naprawdę propozycje programowe, jak coś chcemy zrobić, ważne są emocje, bo to emocje napędzają wyborców. I od kilku miesięcy bardzo odwołujemy się do emocji, niektórzy nawet za bardzo. I już kiedy komuś się wydaje, że tym razem Konfederacja już przegięła, bo batorzenie homoseksualistów to już jest naprawdę przesada, to nam poparcie rośnie. Bo kiedy Grzegorz Braun wyskoczył z zastanawianiem się, czy warto tych homoseksualistów batorzyć, czy nie, osiągnęliśmy maksimum w sondażach. To jest podejście naukowe. Pamiętacie, jak wam mówiłem, że PiS z Konfederacją gdzieś tam po cichu sobie na zapleczu zawiązują koalicję. I podtrzymuję to, dzisiaj wam wrzucę wypowiedź Mencena na temat Kaczyńskiego. No, dałem wam wypowiedź pisowca, który stwierdził, że już są, nie wiem, rozmowy czy ustalenia na temat tego, że jakiejś tam koalicji. A teraz wypowiedź Mencena wam dam, gdzie Mencen uważa za najlepszego polityka Kaczyńskiego. No, wzór godny do naśladowania, wam powiem. Jesteś mądrzejszy od przeciętnego Polaka? Tak. Najlepszy polski polityk to? To znaczy najlepszy. To jest twoja skala. Kaczyński. No ale wyborcy, podobnie jak PiS, tak wyborcy Mencena nie bardzo potrafią analizować. Łykają wszystko. No, jak Mencen mówi, że ja was uczynię młodymi, pięknymi, bogatymi, wszystkich bez wyjątku. Podatków nie będziecie płacić, będziecie mieli po 2 samochody, baseny, no co tylko chcecie. Ja się pytam, jakim trzeba być idiotą, aby dać się nabrać na te mencenowskie brednie. Poza tym, Mencena pieprzona hipokryzja. O tym też jeszcze będzie sporo. Mencen skarży się, że wydajemy 40 miliardów rocznie na program 800+. Twierdzi, że jest to olbrzymie marnotrawstwo. Zapytany w rozmowie z dziennikarzami, czy pobiera świadczenie na swoją 3 dzieci, wymijająco odpowiada: tak, się już ostatnio dowiedział. Dowiedział się ostatnio, że pobiera 800+ na 3 dzieci. Nie wiem, czy Mencen się orientuje, no jest ekonomistą, tutaj będzie finanse państwa naprawiał, ale być może nie wie, że aby pobierać comiesięczne świadczenie 800+, konieczne jest złożenie przez niego, względnie przez jego współmałżonkę, odpowiedniego wniosku na każde dziecko. I nie wiem, czy usiłuje Mencen przekonać opinię publiczną, że środki z tytułu 800+ wpływają na jego konto bankowe bez jego zgody i wiedzy. No ale podejrzewam, że większość elektoratu na pewno w to bezwarunkowo by uwierzyła. Zresztą o jego elektoracie, który no, chyba nie do końca jeszcze może głosować, już wspominałem. A teraz, moi drodzy, wyobraźcie sobie, że macie kandydata na prezydenta, który przyznał się, że przerażają go otwarte pytania. Nie umie sobie zrobić jajecznicy i traktuje przyrządzenie tostów jako coś trudnego. Nie przesadzam, zaraz wam to udowodnię.
Jest doradcą podatkowym, ale jego partia popełniła, rażące błędy księgowe w sprawozdaniu i złożyła je po terminie, przez co uwalają im subwencje. O tym właśnie, że stracili subwencje przez dziecinne, śmieszne, żałosne, nie wiem nawet jak to nazwać, błędy, o tym też powiem. Wielokrotnie dawał się złapać pijany, mówił, że w trakcie eventów firmowych własnym nazwiskiem wypija po 4-5 piw i potem plącze mu się język na scenie. No oczywiście uspokajał przy tym, że nie ma nic złego w promowaniu przez niego picie piwa, bo od piwa jest się trudno uzależnić. Uczy się przemówień na blachę. Raz jednego zapomniał na mównicy sejmowej i nie wiedział, gdzie się podziać. To też zobaczycie. Nazwał demokrację głupim ustrojem, który powinien przeminąć. Określa sam siebie monarchistą i twierdzi, że dyktatury nie muszą być wcale takie złe. Proponował w swoich ustawach zniesienie przepisu penalizującego promowanie faszyzmu, ale nie proponował zniesienia ustawy o obrazie uczuć religijnych. Chce zlikwidować płace minimalne. W 2022 roku w swojej kancelarii proponował dla asystentów 3-3,5 tysiąca brutto i wymagał gotowość do pracy ponad normę, więc nie trudno się tutaj domyśleć, dlaczego chce znieść tę pensję minimalną. Podpisał konfederację Gitrzwałcką, w której poparł projekt Wielkiej Polski Katolickiej, która ma służyć w dążeniu Polaków do życia wiecznego. O tym już wspominałem. Proponował wsadzanie do więzień kobiet za dokonanie aborcji z gwałtu na 10 lat. Chciał zakazać aborcji z gwałtu w celu szukania oszczędności. Proponował zlikwidowanie darmowych studiów. Postulował powołanie instytucji nierozerwalnego małżeństwa, gdzie o rozwodzie, uwaga, decydowałby nie kto inny jak sam biskup. Ma historię takich obrzydliwych wypowiedzi o Żydach, które mogły narazić na szwank stosunki dyplomatyczne. Nazwał AfD najbardziej propolską partią niemiecką. Politycy jego partii, jak wiecie, weszli w sojusz z AfD. Sugerował wyjście Polski z Unii Europejskiej kilka lat temu. Jawnie teraz kręci, że dzisiaj to może nie, ale później. Wyobraźcie sobie kandydata o takich cechach. Chyba tylko ktoś naprawdę szalony chciałby zrobić z takiego typa prezydenta. Tak mi się wydaje. Czy pan pomaga żonie coś w kuchni pichcić, gotować, zmywać, czy jednak to zostawia pan żonie? Staram się podejmować tylko prostych rzeczy, bo skomplikowanych naprawdę nie potrafię. Mam dwie lewe ręce, znam się raczej na innych rzeczach, więc proste rzeczy potrafię zrobić. Kawę z ekspresu potrafię na przykład zrobić, często, jak pan widzi, często żonie robię kawę, jak mnie o to prosi. Herbatę potrafię zrobić. Jajecznicę pan zrobi na śniadanie?
to już córka robi jajecznicę, bo się nauczyła. Z trudniejszych rzeczy to robię tosty dzieciom, bo dzieci lubią moje tosty i czasem robię im na śniadanie placki, takie pankejki. Okej, rozumiem. Z tymi pankejkami to mam jedną umiejętność. Moje córki bardzo lubią jeść pankejki w różnych kształtach, więc na przykład proszą pankejka w kształcie rybki, albo motyla, albo nie wiem, żaby. Ja wtedy myślę, jak tego ciasto tak robić, żeby miało ten dobry Musi pan, żeby kształt. pogłówkować, tak? Tak, i więc to potrafię robić pankejki w różnych dziwnych kształtach. A na przykład pankejk w kształcie SpongeBoba. To naprawdę nie jest proste. Nie no. Piekarnik. Rozumiem, obstawiam w ciemno, że pan nie pichci nic. W piekarniku to nie potrafię. Dobra, to przejdźmy dalej. No, wiadomo, to nie jest pana królestwo. Tak, to jest kran. Więc nie będziemy poruszać wątków kuchennych. Ale może okna pan myje, czy nie? Nie. Też nie. Podłogi pan też pewnie nie szoruje. Tak jak mówię, ja dużo pracuję. Chciałbym zapytać naszą wspaniałą młodzież, która popiera Mentzena. Jeśli na przykład jutro wybuchnie wojna, to chcielibyście pójść na pierwszą linię frontu i służyć za mięso armatnie? Bo wy z pewnością pójdziecie. Mentzen zasłania się, że jest posłem i z pewnością na tą linię frontu nie pójdzie. Czy według was człowiek, który według mnie osobiście jest niestabilny, z nałogiem alkoholowym, uciekający od trudnych pytań, nie posiadający wiedzy, znajomości międzynarodowych, nie posiadający znajomości podstaw ekonomii, znajomości języków, a jego jedynym sukcesem jest popularność jako tiktokera, gdzie może prezentować swoje te populistyczne wymysły, to według was, droga młodzieży, kandydat na prezydenta, na zwierzchnika sił zbrojnych w czasie, kiedy grozi w Polsce i Europie wojna, czy wasz tiktoker zapewni wam pierwszą linię frontu? Bo w jego politycznym interesie trudno jest znaleźć wizję Polski bezpiecznej, a więcej jest tam oznak Polski słabej, osamotnionej, może pięknej, ale krwawej, choć patriotycznej. W lutym robiliśmy przecież kampanię na jedzeniu robaków, że tam Trzaskowski będzie kazał wszystkim jeść robaki. Jak to żarło, nie? W tym momencie sztabowcy Platformy no na pewno nie przewidywali, że będą teraz się borykali z tym, że ludzie myślą, że oni będą komuś kazali jeść robaki, nie? Powiem tak, to mi przypomina trochę obraz z początku II wojny światowej, kiedy polscy ułani na koniach nacierali na wroga schowanego w czołgach i wozach pancernych. Czy, droga młodzieży, uważacie, że prezydent, któremu bliżej do Rosji niż do wspólnoty europejskiej, to najlepszy kandydat? Uważacie, że Polska sama jest bezpieczniejsza niż w Unii? Serio? A może chcielibyście w szkole powrotu, jak za czasów waszych rodziców, dziadków, rosyjskiego języka w szkole, czytania na lekcji rosyjskiej prawdy? A może podsłuchiwania waszych rozmów telefonicznych, śledzenia waszych profili na społecznościowych, brutalnej cenzury, ograniczania wyjazdów poza granice Polski? Żyjemy dzisiaj w czasach bardzo niebezpiecznych i bardziej lub mniej grozi nam wojna. Wojna niesie tragedię, śmierć, a was przekonują kłamstwa, polityczny żart Mentzena, który o bezpieczeństwie wie tyle, ile sam przeczyta w komentarzach na TikToku. Wierzycie mu, bo ma talent krasomówczy, bo ma dużą oglądalność. Na tym polega proces manipulacji, mówienie ludziom to, co chcą usłyszeć. Spodziewałem się, że dzisiejsza młodzież będzie mądrzejsza, ale tutaj w wielu przypadkach, można powiedzieć, srogo się pomyliłem. Ci
co głosują na nas, to jest 85%, to jest 15% ludzi myślących. Pozostałe 85% to jest banda durniów. PiS wam daje 500 zł, a my utniemy to. No mówimy o tym, co ludziom mniej zorientowanym brzmi dobrze, ale w efekcie to jest to samo, bo wszyscy na tym skorzystają. Właśnie się przyznałeś, że oszukujesz wyborców. Ludziom mniej zorientowanym dobrze brzmi. Nie, powiedziałem. Się nagrało. My chcemy walczyć o 15%, no i musimy mieć 10 razy więcej głosów idiotów, no i wpisuje się do programu to, co idiota zrozumie. A więc po to, żeby dostać ich głosy, trzeba wygadywać głupoty, no nic na to nie poradzę. Żyjemy w takich czasach, że internet, w których internet daje ogromne możliwości. Młodzież nie korzysta z tego, z jej dobrodziejstwa, może tak powiem. Może dlatego, że jest ciekawa, ale też podatna na wpływy różnego typu populistów, ludzi, którzy szukają dla siebie popularności, ale też dla różnych typu grup, które na polecenie wielu państw, Rosja, Chiny, mają za zadanie zmanipulować odbiorcę. Pokusy ciągną człowieka tam, gdzie jest dużo rozrywki. Wśród tej rozrywki znajduje się najwięcej tak naprawdę niebezpieczeństwa. Młodzież jest najbardziej narażona dziś na społeczną społecznością celują w nią właśnie populiści jak Mencen. Młodzież jest nieukształtowana politycznie i szybciej zaufa komuś, kto ma dużo lajków, cieszy się popularnością niż komuś, kto jest tylko znany ze szczerości. I populiści o tym doskonale wiedzą. Nasza strategia obrony jest taka, że od 5. dnia to będziemy rzucać w Rosjan kamieniami, jak Ewa Kopacz w dinozaurów. Tak to w tym momencie niestety wygląda. Co my będziemy w Rosjan kamieniami rzucać, jak Ewa Kopacz w dinozaury? Tak to ma wyglądać. Będziemy rzucać w Rosjan kamieniami, jak Ewa Kopacz w dinozaury. Tak to sobie wymyślili. Co będziemy robić? Rzucać w Rosjan kamieniami, jak Ewa Kopacz w dinozaury? Taki jest plan. Tak to sobie wymyślili. Będziemy rzucać w Rosjan kamieniami, jak Ewa Kopacz w dinozaury, tak to sobie wymyślili. Będziemy rzucać w Rosjan kamieniami, jak Ewa Kopacz w dinozaury, tak to sobie zaplanowali. To jaki jest plan na 6. dzień wojny? Mamy w Rosjan rzucać kamieniami, jak Ewa Kopacz w dinozaury, tak to sobie wymyślili. Będziemy rzucać w Rosjan kamieniami, jak Ewa Kopacz w dinozaury, tak to sobie zaplanowali. Nie jest też żadną tajemnicą, że kłamstwo zawsze kroczy przed prawdą. TikTok dociera do dużej liczby odbiorców, jest to znakomity środek przekazu, rozrywki, globalnego wpływu na naszą podświadomość. TikTok oddziałuje na mózg intensywnie, pobudzając układ nagrody za pomocą wydzielania dopaminy w reakcji na oglądanie każdego następnego filmiku. To też nie jest żadną tajemnicą. Można więc stwierdzić, że takiego tiktomania, ma na celu ogłupianie człowieka, uzależnić go w jakimś zakresie, zmanipulować. Dlatego Mencen i nie tylko on, wsparci organizacjami wynajętymi przez takie państwa jak Rosja, Chiny, wpływają na postrzeganie świata poprzez właśnie psychologię. Młodzież to przyszłość dla świata, młodzież polska to przyszłość dla Polski. Dlatego w szczególności są oni upatrzeni przez zainteresowane grupy. Psychologia internetu potrafi przekonać każdego młodego człowieka. Jakby pan w jednym zdaniu mi odpowiedział, do osób niezdecydowanych dlaczego Konfederacja. Jednym zdaniem. Wydaje mi się, że to jest tak dużo powodów, że ciężko zmieścić w jednym zdaniu. Powiedzmy do 2. A, to wytargowałem jedno zdanie więcej. Dobrze mi. Musiałbym się dłużej zastanowić. A 2 powody, dlaczego to na pana młodzi powinni głosować?
Nie lubię takich pytań, w sensie niech pan to wykazuje. I naprawdę nie chcę tu nikomu ujmować, nie chcę nikogo obrażać. Ale wydaje mi się, że młody człowiek uważa, że samodzielnie myśli po spędzeniu wielu godzin w internecie, przed internetem, na wielu forach społecznościowych, TikTokach, prezentuje poglądy zaszczepione mu przez zainteresowane osoby i organizacje. Manipulacje, najprostszy sposób. Manipulacja, może tak, najprostszy sposób zwalnia człowieka. Mencen nie tylko TikTokerem wykorzystuje narzędzie, jakim jest TikTok, do tego, by wpływać na podświadomość młodego pokolenia, ale jako prezydent byłby gwarancją tego, czego nie chce Polska i Europa i świat. Najgorsze, co może Polskę spotkać w tych czasach, to właśnie taki prezydent z TikToka, prezydent TikToker. Jak zauważyliście, Mencen unika jak ognia pytań dziennikarzy, wywiadów z dziennikarzami. On się właśnie dobrze czuje wśród TikTokerów, wśród młodzieży, bo oni nie zadają niewygodnych pytań, oni po prostu słuchają i Mencenowi właśnie taka publika najbardziej pasuje. No tak? Czyli dalej pan uważa, że chcemy Żydów, homoseksualistów, aborcję, podatków i Unię Europejską? Czy mamy jakieś inne pytania? Mogło być prościej, bo nie wiem dokładnie, czego ten temat może dotyczyć. Nie odpowiem na pani w ten sposób stawiane Czyli piątka pytanie. na centrum. Nie lubię takich pytań, w sensie niech pan to wykasuje. Nie do końca rozumiem pytanie. Proszę o inne pytania. Tak. I zapomniałem. Skończyła się taśma. No kurde. I naprawdę nie chcę tu nikomu ujmować, nie chcę nikogo obrażać. Ale wydaje mi się, że młody człowiek uważa, że samodzielnie myśli po spędzeniu wielu godzin w internecie, przed internetem, na wielu forach społecznościowych, TikTokach, prezentuje poglądy zaszczepione mu przez zainteresowane osoby i organizacje. Manipulacje, najprostszy sposób. Manipulacja, może tak, najprostszy sposób zwalnia człowieka. Mencen nie tylko TikTokerem wykorzystuje narzędzie, jakim jest TikTok, do tego, by wpływać na podświadomość młodego pokolenia, ale jako prezydent byłby gwarancją tego, czego nie chce Polska i Europa i świat. Najgorsze, co może Polskę spotkać w tych czasach, to właśnie taki prezydent z TikToka, prezydent TikToker. Jak zauważyliście, Mencen unika jak ognia pytań dziennikarzy, wywiadów z dziennikarzami. On się właśnie dobrze czuje wśród TikTokerów, wśród młodzieży, bo oni nie zadają niewygodnych pytań, oni po prostu słuchają i Mencenowi właśnie taka publika najbardziej pasuje. Zadałem serię pytań, na które nie otrzymałem ani jednej odpowiedzi. Panie pośle, skąd pieniądze na realizację obietnic? Panie pośle, czego pan chce finansować armię? Nie ma pan w domu broni. O tym nie rozmawiam. Panie pośle, możemy wziąć moment w sprawie zatrzymania posła Mandackiego. Panie pośle, komentarz. Dalej pan nie chce Unii Europejskiej. Słucham? Dalej pan nie chce Unii Europejskiej. Nie do końca rozumiem pani pytanie. Ale odpowie pan na pytanie? Nie odpowiem na pani w ten sposób stawiane pytanie. Nie po to tu jestem. No i tak już na koniec. O wielkich ucieczkach Mencena krążą legendy. Sam Mencen tłumaczy, że ma tak napięte grafik, tak napięte plany, że musi biec z punktu A do punktu B, żeby obsłużyć. Bla, bla, bla. Tam ktoś tłumaczył, że każdy chce zdjęcie i on
by to stracił dni, godziny, miesiące, lata, jakby tam zdjęcia robił, dlatego Mencen tak biega, ucieka. W Sucharze Dnia takie małe zestawienie wam dam wielkich ucieczek Mencena. Ja powiem wam tak, dla mnie, według mnie, kandydat, który ucieka przed wyborcami, który unika niewygodnych pytań dziennikarzy, w przyszłości, gdyby został wybrany, będzie uciekał przed Polakami i przed problemami. Nie wiem, chce pławić się w zaszczytach płynących z urzędu, a nie działać dla dobra kraju. I takie jest moje zdanie. Mencen, jak już widzieliście niejednokrotnie, mówił, że on nie lubi niewygodnych pytań, że mu takich czy innych pytań nie zadawać. Tak jak powiedziałem, to jest taki typowo tiktokowy kandydat, tiktokowy prezydent, a na pewno nie jest kandydatem na poważną głowę państwa. Nie wiem, być może macie inne zdanie na ten temat, być może nie zgadzacie się ze mną. Ja, jak wiecie, przedstawiłem swój punkt widzenia i dlatego też w komentarzach, których nie kasuję, nie usuwam wbrew tutaj takiej powszechnej opinii, daję wam się też wypowiedzieć. Dla mnie Mencen, nie wiem kto byłby gorszy, Nawrocki czy Mencen, oni są oboje siebie warci. No ale Kaczyński by zacierał ręce, gdyby jeden czy drugi był, bo jestem na 100% pewien, że Mencen, gdyby został prezydentem, by usługiwał Kaczyńskiemu równie dobrze jak Nawrocki. No ale jak zawsze liczę na wasze komentarze, opinie. Ja wam już bardzo dziękuję, no i zapraszam na Suchara Dnia oczywiście. Tam zobaczycie taki zlepek wielkich ucieczek Mencena. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć. Z uwagą wysłuchałem wystąpienia mojego imiennika, pana posła Sławomira Mencena. Ale już wyszedł. Jak widzimy, przyszedł, wygłosił tylko kampanijny manifest i już uciekł z Sejmu, już nie pracuje. Strasznie wczoraj zachłałem. Piłem piwo do 5 rano. Film mi się urwał, jak stałem na Nowym Świecie. To być może jeszcze pan regulaminu nie zna. Zgodnie z regulaminem Sejmu marszałek Sejmu jest zobowiązany udzielić wszelkiej pomocy posłom wykonującym swoje obowiązki. Tak, panie pośle. Artykuł 7 regulaminu Sejmu. Posła obowiązuje obecność i czynny udział w posiedzeniach Sejmu oraz organów Sejmu, do których został wybrany. Tego jeszcze w żadnej kampanii prezydenckiej nie było. To Sławomir Mencen po spotkaniu z wyborcami w Zgorzelcu. Tym razem na hulajnodze, a nie biegiem uciekał ze spotkania. Jak twierdzi, spiesząc się na kolejny wyborczy wiec. Jeździmy po tej Polsce już naprawdę. Mencen nie odpowiada na pytania, unika rozmów z dziennikarzami. Ten Trzaskowski od Planeta Płonie. Ci ostatni odklejeńcy, co się przyklejali do dróg w Warszawie. Na wiecach mówi to, co chce i porusza tematy, które są dla niego wygodne i bezpieczne. Płacą podatek dochodowy. Tymi poglądami sprzed lat woli się nie chwalić. Piątka Konfederacji. Nie chcemy Żydów,
Żydów, homoseksualistów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej. Teraz Mencen próbuje przekonywać, że mówił to tylko po to, by budować popularność Konfederacji, przekonywać do siebie jak najwięcej wyborców. Doszło do gwałtu, który jest Tej wypowiedzi dotyczącej prawa kobiet do aborcji w sytuacji gwałtu nie tłumaczy. No nie można zabijać tego dziecka. Dziecko nie jest niczemu winne. Ja rozumiem bardzo olbrzymi tragizm tej sytuacji. To jest mega niefajna rzecz, ale no naprawdę nie można zabijać niewinnych ludzi. I to ten Sławomir Mencen zamyka dziś sondażowe podium, co oznacza, że w drugiej turze to jego wyborcy mogą zdecydować, kto zostanie kolejnym prezydentem. Dlatego Karol Nawrocki stara się być do Mencena jak najbardziej Jeden z moich kontrkandydatów mówi o tym, że kobieta powinna być zmuszona do rodzenia dzieci z gwałtu, to ja się zastanawiam, w jakim kraju żyje. I powiem wam więcej. Niektórzy się nabierają na to i chcą głosować na tego pana, dlatego że ma gładką buzię i wydaje się, że mówi tylko i wyłącznie o gospodarce. Jedno pytanie, panie Sławomirze. Jedno pytanie możemy zadać? No, ale my też się spieszymy. Jedno pytanie. Ucieka pan przed nami? Panie Sławomirze, no jedno pytanie. Nie, ale może mnie pan nie przepychać?